Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum fid dharain amin. Al-thalithu iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini min ghairi ha'ilin. Ar-rabi'u massu quburil adamiyyi aw halqati duburihi bi batnir rahati aw butunil asabi'i. Qala al-musannif as-salithu, yang ketiga daripada pembatal wudu. Pembatal wudu ini dalam mazhab Syafi'i ada 4 macam pembatal wudu yang mulah wudu ini batal. Yang pertama semalam itu adalah al-khariju min ahadis sabilain, keluar daripada dua jalan. Al-khariju min ahadis sabilain, sesuatu yang keluar atau ada yang keluar daripada dua jalan. Kubul kemaluan di depan, dubur kemaluan di belakang, itu apapun bendanya, angin sekalipun. Nah, ini batal wudu. Yang pertama. Lalu yang kedua asani semalam itu adalah guring, guring, zawalul akli, bahasanya tuh hilang akal dengan tidur atau yang lain. Nah, lalu yang ketiga ini iltiqa'u basyaratai rajulin wa mar'atin, bertemunya kulit laki-laki dan kulit perempuan, kulit sama kulit, kabiraini yang sama-sama ganal, sama-sama sudah dewasa. Ajnabiyaini, ajnabiyain artinya bukan mahram, min ghairi ha'ilin, tanpa ada ha'il penghalang. Nah, taqaddama annal basyarata zahiru jildil insan, yang namanya kulit itu adalah yang kelihatan nih. Nah, ini ngarannya kulit. Nah, wal kabirani, yang maksud kabirani di sini dua orang besar, itu maksudnya adalah huma alladani balagha hadd syahwah urfan inda arbabit tiba'is salimah. Jadi yang namanya kabirain ini, dewasa ini, maksudnya adalah yang sudah memiliki nafsu terhadap lawan jenis secara normal, kata. Syahwatnya normal. Nah, itu dewasa lah, kita dewasa, itu batal. Lalu wadabitu syahwati, yang namanya syahwat intisyaru zakar fir rajuli. Intisyar inilah bahasa nyamannya tuh apa ngarannya nih, caget tuh. Nah, itu ngarannya nafsu. Wa mailul qalbi fil mar'ah, dan kalau perempuan itu nafsu itu hati itu merasa hendak. Namun bahasa sederhananya konslet syahwat. Man laisa bainahuma. Nah, wal ajnabiyan ini, wal ajnabiyan maksud ajnabi rajulun ajnabi, imro'ah ajnabiyah. Nah, namun diartikan biasanya orang mengartikan lelaki asing, tapi maksudnya adalah seseorang yang tidak memiliki hubungan binasabin karena nasab. Nasab itu misalnya abah lawan anak bebiniannya, mama lawan anak lakiannya, kai lawan cucu bebinian, nini lawan cucu lakian, acil lawan kamanakan lakian, paman lawan keponakan atau kamanakan bebinian. Nah, itu ngarannya mahramiyah binasabin, karena nasab, hubungan kekeluargaan. Jadi misalnya kita petakan lakian, misalnya lah ini lakian. Nah, lakian ini memiliki mahram berbagai macam sudut. Kalau yang sepantaran ngarannya ding sanak. Jadi mun lakian bisi ding sanak bebinian kakak atau ading, itu ngarannya mahram. Itu yang selevel, setingkat. Lalu yang ke atas lakian inilah mama. Mama itu adalah mahram ngarannya, itu kada ajnabi. Nah, ngaran mahram ini kada boleh kawin gitu, tegatuk bodoh kada batal, itu mama. Nang ke atas pulang daripada mama nini.
Nini ini kada batal juga. Nini ini mamanya mama atau mamanya abah kada batal, itu termasuk mahram. Jadi misalnya bergaris itu mama di sini di atas, nini di atas sini. Misalnya abah sebelah sini, nah mamanya abah sebelah sini. Ini sama tuh. Nini dari mama, nini dari abah, mahram juga binasabin. Lalu yang bakahiga misalnya apa? Ding sanak mama, acel, julak, uwa, gulo. Ding sanak mama, kakaknya mama atau ading mama, acel, julak apakah itu? Nah itu juga termasuk mahram, artinya tidak boleh menikah tegatok kada batal, dan batas auratnya pun kada kayak orang luar, kada kayak orang asing. Itu ding sanak mama. Ding sanak abah bang sama ya juga, itu hubungan mahram juga hubungan. Nah ding sanak abah, kakaknya abah atau adingnya abah, bilanya bebinian itu termasuk mahram, kada boleh menikah. Ding sanak laki-laki lain abah semama sama mahram juga. Ding sanak abah seabah iya juga mahram juga. Ngarannya itu dalam bahasa Arab ukhtun liab, sama iya juga. Mama pang iya juga sama. Itu saudara kandung ya lah. Saudara kandung mama, saudara kandung abah nih. Saudari kandung mama, saudari kandung abah itu mahram. Saudari kandung. Saudari semama mama nah itu mahram. Saudari seabah mama kita mahram juga. Saudari semama abah mahram. Saudari seabah abah kita mahram. Pokoknya ding sanak aja. Tapi ini yang kayak itu, bila ding sanak tiri lain abah lain mama itu lain mahram. Maksudnya kayak apa? Nah, misalnya lah nih nang abah membawa anak, nang laki membawa anak lakian misalnya, kan aja. Nang laki membawa anak bebinian, yang bini membawa anak lalakian. Nah, kawin nih. Nah, anak sama anak ini bading sanak. Bahasa kita ding sanak tiri. Tapi lain abah, lain mama. Mahram lah itu. Kada. Walaupun abah mamanya kawin, tapi itu lain mahram. Kenapa? Karenanya lain mama lain abah, karena mahram. Tapi bilanya nang abah lawan nang mama tadi kawin, nang anak bebinian tadi mengiau itu mamanya, mama tiri. Nang lakian tadi ngiau abah tiri itu, abah sambung atau mama sambung. Atau sebaliknya kayak ini. Nang bini membawa anak bebinian, nah itu. Nang laki membawa anak lakian kawin. Nah, anak ini, anak sama anak itu kada mahram juga. Karena lain ning sanak saabah, kada ning sanak sama mama itu. Tapi bila sudah kawin, kan yang bini membawa anak bebinian. Bila sudah kawin, maka nang laki tadi jadi abah sambung anak bebinian tadi. Kayak apa tuh statusnya jadi mahram, kada boleh dikawini. Jadi bila sudah mengawini mamanya, kada kawa mengawini anaknya. Bila sudah mengawini anaknya, kada kawa mengawini mamanya. Lalu yang anak laki tadi, kan anak laki tadi bisa anak lakian. Nah anak lakian tadi berarti sudah bisi mama sambung, mama tiri. Nah itu berarti statusnya apa? Statusnya mahram juga, kada boleh kawin. Tegatok kada batal berarti. Karena sudah jadi bini abah. Itu yang ke samping, ke atas, ke bawah pulang. Ke bawah itu yang jadi mahram adalah pertama anak. Anak lah. Bilanya anak bebinian mahram. Dah.
Lalu apalagi minanto, itu jadi mahram minanto. Apalagi, nah, kemanakan ini dari sisi manapun, ding sanak kandung kah, ding sanak tiri kah, pokoknya bilangnya anak kemanakan ding sanak itu, nah ding sanak di si anak itu mahram jua, dah habis. Nah bila di luar itu berarti dihitung sebagai ajnabi. Misalnya kayak apa? Misalnya sepupu itu sudah ajnabi. Makanya Sayyidina Ali lawan Fatimah itu kawin karena sepupu. Walaupun parak tapi itu sepupu. Karena sepupu memang boleh kawin ajnabi. Lalu apa lagi? Apa ngarannya nih? Sepupu mama atau sepupu abah? Ya juga jelas sudah. Anak sepupu kita bisi anak kemanakan ngolah, walaupun itu statusnya kemanakan atau dikiau kemanakan, tapi itu anak dari sepupu. Nah ajnabi juga sama. Nah itu ajnabi ada habis dah itu aja. Nah bini kita pulang, bini itu dia dikawini karenanya perempuan ajnabi. Dah ding sanak bini ipar kita itu kayak apa hukumnya ajnabi juga, tagatok batal juga gitu. Ajnabi ading bini atau kakak bini nang bebinian itu ajnabi juga. Ajnabi itu artinya tagatok bodoh batal, boleh dikawini, cuma bilanya dikawini kada boleh teimbai. Jadi misalnya kakak meninggal, kawin dengan ading, nah nyerkawa, kada boleh dikumpulkan. Cuma itu ajnabi. Mama bini mintuha kita berarti batal lah, kada batal. Tapi ding sanak mintuha, bahasa Banjarnya mintuha lambung. Itu ajnabi lah, ajnabi. Bini kita bisi acel, nah itu ajnabi juga. Tagatok batal. Bini kita bisi nini ajnabi lah, kada. Bini kita bisi nini ajnabi lah, kada. Karena itu hakikatnya mamanya mama, atau nini dari mamanya abah, atau mamanya mintu halaki, itu juga kada batal karena mahram. Nah, itu binasabin. Jadi dalam fikih ini yang masalah kaito bukan hanya di bab wudu, itu karena berlanjut ke bab nikah, wali nikah. Wali nikah ini harus bujur-bujur, jangan sampai salah. Jadi banyak benar kasus ini gara-gara bahari itu nikah bawah tangan. Nikah bawah tangan ini ada apa-apa lah, ada apa-apa itu. Nah, bilanya bebarang haja, ya walinya tuh bebarang haja, ya walinya sebujurnya kada sah tuh. Contoh abah tiri tuh biar baik kayak apa haja, walaupun menggaduh mulai halus, itu lain walinya. Nah, jadi banyak kan wah ini tuh di KUA tuh ketat benar. Walinya siapa? Ini jar. Adalah bahari buku nikahnya. Nya bebinian bang, nang ketat lakian enggak ada apa-apa. Lakiannya anak dapat diilung lah ada apa-apa juga. Sahaja kada masalah tuh. Anak dapat di kotak kardus kayaknya. Ada apa-apa tuh. Maksudnya untuk nikah sahaja gitu. Nah, bebinian harus jelas. Yang nasab tadi berhubungan dengan wali kayak apa gerang? Kan bebinian ini yang menikahkan walinya abah. Nah, yang bermasalah itu biasanya di abah. Itu kayak apa? Abah tiri kada sah. Abah angkat kada sah. Jadi wadah kita ini masih banyak lagi yang kuitan angkat dan kuitan angkatnya kada bepadah sampai nang anak genal kada bepadah. Kasihan jar nang anak. Iya kasihan. Nikahnya apa kayak apa? Nah, kayak itu. Makanya harus dipadahi itu. Ini masalah nikah aja. Amun di mazhab Syafi'i itu banyak tuh rentetannya.
Contoh aja. Misalnya ada dua laki bini mengangkat anak, sudahlah. Ini dalam mazhab Syafi'i lah, kalian di mazhab lain. Anggap anaknya itu lakian, anak angkatnya. Ganal nang anak ini berarti mama angkatnya ini ajnabi kah ada? Ajnabi. Biar sayang kayak apa aja, biar menukarakan susu mulai halus, tetap statusnya ajnabi. Nang anak angkat tadi. Sudah kalau tagatok berarti apa? Batal. Tagatok batal. Itu komplit itu maksudnya apa? Mama angkat, ini angkat lah. Mamanya mama angkat lah kayak itu. Mamanya mama angkat, mamanya abah angkat itu juga ajnabi. Udah, ini lakian lah statusnya. Sudah loh, lakian tadi misalnya kawin lawan bebinian. Berarti nang abahnya itu lain mintu hakandong, mintu angkat. Ajnabi lah itu, ajnabi. Tagatok batal. Bila kada tahu bang ya pak, nah itu bang. Itu melakian masih mending lah. Ya paling batal wudu apa gerang itu. Tagatok apa bila gerang. Kada juga mas wudu, kada ada kalau. Itu kakanakan. Kada tuh lah. Nah yang masalahnya adalah masalah wali. Bilanya bebinian anak angkat kuitan angkatnya kada bepada nawar tahu atau nang mama nih misalnya nang mama adalah banakan sudah lalu hanya kawin pulang lelakian berarti kan tuh abah sambung karena mulai halus lalu nang anak bebinian ini kada merasa orang lain dasar merasa abah kandung misalnya kayak ini nang mamanya ini beranakan sudah anak umur anak 6 bulan kan tuh habis apa ngarannya nih masa nipas 6 bulan ya habis dah mbah tuh pulang itu masa idahnya habis dah jadi binian hamil tuh masa idahnya melahirkan anggap kayak ini aja misalnya kisahnya supaya masuk akal umur 7 bulan nang laki meninggal sudah melahirkan habis masa idahnya tuh berarti umur 6 bulan nang binian tadi kawin lawan lakian berarti nang anak nih bebinian misalnya lah kan kada tahunya abah aslinya siapa nang mama kada berkisah juga di kato keluarga kada dipadahi nang anak ngaran kayak itu kada tahu kayak itu bading-badingnya dikiranya adingnya kandung padahalnya itu adingnya semama sudah pas ganal anak menikahkan nang abah ini merasa anak seorang dicatat di KUA misalnya sebagai abah sahlah nang itu kada sah sebagai wali embah apa enggak apa caranya nyaman aja dingsa keluarga abah bahari siapa yang masih ada dingsa anak sidin masih ada berarti statusnya paman nah itu jadi walinya sidin jar kada kau datang kada masalah paling kan walinya nih pamannya dasar kada kau datang sidin itu kebetulan satu-satunya di sana abah dan sidinnya masih ada lagi nang lain kada ada lagi dah keluarga abah habisan sidinnya lagi capek itu jar nyaman aja sidin buwakil asal bupadah itu bupadah misalnya buwakil lawan siapa kepala KUA buwakil kada KUA kan dasar kada kau datang yo bener orangnya di Qatar situ misalnya begawi ini juga kada kau datang bupadah KUA minta wakilakan dah habis kisahnya nah tapi harus jelas nah, itu kan tidak kadang ngalih sejujurnya cuma ini kita hitungan maksudnya efeknya kayak itu bilanya anak angkat itu kada dapat warisan kan sebuteng lalu yang kedua apa ngarannya nih yang tadi yang abah tiri tadi kan ninya umur 6 bulan mamanya kawin lawan lelakian abahnya kayak itu lain atau abah tiri dalam ilmu faraid yang bisa mewarisi itu adalah anak kandung abah tiri kada jadi misalnya
Misalnya nih lah, ding sanaknya semama. Ulangi kisahnya nah. Binian bisi anak umur 6 bulan dikawini oleh lakian. Sudah Mbah to kan sudah bisa anak nih Sekong. Kawin anu kawin lo. Soalnya bisi anak pulang. Anggap 2. Lalakian lawan bebinian. Berarti binian tadi bisi ding sanak 2 ikong, ding sanak semama. Nah, adingnya tadi berdua bisi abah kah? Masih bisi. Inya bang bisi lah abah kandung kada lagi sudah meninggal. Nang ada ini adalah abah sambung atau abah tiri. Dah. Itulah abahnya. Misalnya nang abah ini meninggal, abah tiri ini nah. Abah ini meninggal, yang dapat warisan itu yang bini atau mamanya lawan adingnya itu berdua. Inya bang hitung-hitungan ilmu faraid kada dapat karena apa? Inya lain siapa-siapa. Amun wadah kita malah aneh statusnya kadang yang kayak itu karena merasa paling tuha nang bebinian tadi merasa paling tuha timbulinya yang mengatur harta warisan nang abah tiri padahal inya kada ada apa-apa. Nah itu masalah kaina bebarian pulang itu memang kisahnya yang penting dihitung bujur-bujur dulu. Jadi para itu padahal sederhana aja dihitung bujur-bujur dulu. Amun kena anak bebarian kada ada masalah. Pas sudah dibagi di wadah kita kada hakon dibagi dihitung dulu langsung aja bagi sama blak gitu. Padahal yang penting dihitung dulu. Sudah tahu bagiannya ini bagiannya sini. Nah karena sudah keluar angkanya hitungannya nang terbanyak nih gesen ikam aja naikam lawas menggaduh kuitan kada masalah lagi. Dihitung aja dulu asal dihitung tahu hitungannya. Jadi apa ngarannya kada salah. Nah ini yang bina sabin tadi kan walaupun masalah wudu aja ini masalah nikah masalah batal wudu nasab nih masalah batal wudu masalah nikah masalah pembagian waris itu makanya harus bujur-bujur. Makanya yang zina anak zina itu bermasalah karena ini efeknya itu nah. Nikah itu walinya siapa? Lain. Wali hakim itu kepala KUA nah itu. Jadi harus pada bujur-bujur aja. Kesupan nih jar, kan supan sekali aja KUA daripada kada sah umuran dosa tarus toh. Jadi asal pada bujur-bujur aja. Misalnya anak pertama ini beranak sebelum kawin, bapak dah jadi KUA. Nah berarti menikahkan karena wali hakim kepala KUA dah habis kisahnya kadang alih daripada supan lupa dah dosa karena bata tarusan bapak dah aja itu. Lawan di KUA nya memang apa nih? Wah ini dasar memeriksa bujur-bujur kata. Yang mengawinkan ini bapak dah bujur-bujur juga kata. Jangan ada bapak dah bujur-bujur kayak itu pang. Termasuk juga bilanya lelakian anak kawin dan bebinian kayak itu juga. Pasti akan juga bini nih calon bini ini misalnya ada keluarga kita anak kawin selain akhlaknya kayak itu ibadahnya kayak itu dicek tuh keluarganya mencek keluarga itu ada yang gasan diskriminasi kada ayah kamu kerja nelayan ya kada tuh supaya tahu maksudnya kejelasannya itu nanti kayak apa. Oh ini sebujurannya kayak apa nah kayak itu supaya tahu jelasnya aja. Ayah abah Ika masih ada lah ini bujuran abah nah supaya tahu kisahnya. Sebelum itu ada hanya bang nggak usah ada kawan ulun jadi jar nang bininya nih abah kuitan bininya nih lah calon bininya kuitan kandungnya nih kan pokoknya kada tahu lagi dah kada jelas lagi abah angkat mama angkatnya nih imbah dijulungi kada minta alamat kada tahu lagi dah hilang. Nah di KUA itu ada prosedur untuk mengumumkan sebelum nikah tuh. Jadi mau makan di RRI makan ini aja bang formalitas aja tapi memang harus digawe dia mau makan kuitannya itu siapa nah, walaupun kan ujung-ujungnya KUA atau wali hakim yang mengawinkan ada masalah yang penting formalitasnya jalan nah, itu ya. Sederhana aja sejujurannya sederhana aja cuma biasanya kayak ini yang sederhana ini bisa terpelit-pelit itu yang kasihan siapa anak ujung-ujungnya ya anak tuh karena akta kelahiran
kada babah. Itu ujungnya. Kada babah bang, kasihan anaknya bener, Rai. Kasihan anaknya. Ya bayangkanlah ada anak nih, tingkat keluarganya, orang bertanda tulisan karena abah, inya kada ada. Kenapa itu nak kada ada? Itu aja bang seujurannya. Menang lain-lain tuh kita ada masalah lah. Itu aja. Nah itu tadi binasaben au radha'in. Wadah kita ini bisa dipadahkan kada, cuma hukumnya masih ada. Jadi mahram kita lakian lawan bebinian bisa jadi mahram. Satu tadi karena nasab, lalu yang kedua karena radha' menyusui. Wadah kita nih kada masyhur bang, amun di Arab kayak itu. Menyusui itu kayak ini nah. Anak akan bayi misalnya disusukan ke bebinian lain. Nah yang menyusui akan itu jadi mama susu dan itu jadi mahram. Nabi Muhammad itu menyusu lawan ibunda Halimah Sa'diyah. Jadi mama susu den. Halimah Sa'diyah ini bisi anak. Ada anak. Nah nang anak Halimah ini itu berarti apa? Dingsanak Nabi sesusu. Dingsanak Nabi sesusu. Nah. Makanya bilanya menyusul lawan orang dicatat dihitungi. Karena bilanya tahun-tahun akan datang tekawini kada boleh tuh dipasah. Karena tuh tekawini dingsanak. Hukumnya kayak hukum dingsanak pang tegatuk bodo kada batal. Cuma ada batasannya menyusui ini. Umurnya belum sampai 2 tahun. Belum sampai 2 tahun dan menyusuinya tuh paling kada 5 kali. 5 kali sampai kanyang. Hari ini misalnya esok 2 kali, 3 kali, 5 hari. Nah, itu paling kada. Kemudian kita nih kada mentradisi bang rodo ini. Jadi apa ngarannya? Jarang lah kejadiannya. Jarang. Karena kita aja kan bilanya menyusui, bilanya kuitannya sibuk, hauran atau apa, paling dipamping gitu. Atau nukar susu formula paling gitu. Kada ada tradisi yang tetangga minta susukan atau bahkan akilnya kak minta susukan kada sampai situ ada kita. Cuma masuk lini hitungan. Lalu yang ketiga mula mahramnya, mula jadi mahram itu adalah musaharah, baiparan. Ya tadi mama mintuha itu jadi mahram udah kada boleh dinikahi mintuha kita. Nah tiga tadilah 3 macam nasab, radha dan musaharah. Wal makna anna tsalitsa min nawaqidil wudu'i tayaqqunu iltiqa'i basyaratai az-zakar wal untha al-ajnabiyain al-wadihain al-mustahiyain li dhawi ittiba'is salimah bila ha'il la farqa bainal lamis wal malmus. Jadi tegatok kulit sama kulit antara lalakian dengan bebinian. Pokoknya tegatok itu batal. Cuma bilanya betutup nih misalnya nang biniannya tangannya betutup, ada kain, akhirnya ada tegatok batal lah, kada. Walaupun kainnya tipis, hail itu artinya penutup. Bilanya ada penghalang, kada batal. Tegawil, nah baju batal lah, kada batal. Baju sama baju kada batal. Yang batal itu kulit sama kulit, itu yang mulah batal wudu. Tapi bilanya nang kada kulit itu nih rambut, ini kada kulit. Lalu gigi lawan kuku itu kada kulit. Bila tegatok itu bang batal lah, kada batal. Kita misalnya tegatok rambut bini batal lah, kada. Gigi bang, giginya kada mungkin bang. Apa menggatuk gigi? Kada. Kuku kada juga. Rambut lah paling mungkin. Tegatok rambut bini batal lah, kada batal karena itu lain kulit. Sama bini imbah budo mencapai rambut kita kada batal juga. Kada, yang batal itu adalah kulit lawan kada ini kada nah itu kada batal. Lalu kayak apa jar di Masjidil Haram ya Pak? Paling benar itu sudunian. Apalagi di mazhab lain itu ada yang berpendapat tegatok lakian binian kada batal bilanya kada konslet. Kayak apa itu Bang? Nah, jadi memang di mazhab Syafi'i itu ada pendapat nang ini. Yang batal itu menggatok, bilanya digatok kada batal. Ada pendapat kayak itu. Jadi kayak apa? Jadi bilanya pas lagi umrah atau pas naik haji memakai pendapat ini.
Kira-kira kita kada juga pas tahu waktu kalau wah ada binian Maroko nih japai, wih ada binian Pakistan nih japai, kada juga kira-kira ngiraan ibadah jangan itu nah. Jadi kayak apa, jadi bilang tegak-gatok no tegak-gatok kada batal itu karena itu disentuh malmus ngarannya, disentuh. Itu salah satu pendapat ada di mazhab Syafi'i gitu. Amunnya yang pendapat yang kuatnya lah, masyhurnya dalam mazhab Syafi'i yang tegatok atau menggatok sama-sama batal. Nah, itu cuma memang ada pendapat, salah satu pendapat di mazhab Syafi'i bilanya digatok ada batal. Ini kalau dipakai gasan di Masjidil Haram. Nah, itu. Makanya kayak ini kita banyak belajar, banyak guru, ya kayak ibarat duit itu banyak duit itu nyaman anak memakainya apakah? Cuma bilanya gurunya nang ngitung-ngitung aja, pendapat sidin misalnya ngitung-ngitung aja lalu bingung. Makanya ada ungkapan ikhtilafu ulama'i rahmah. Khilaf perbedaan pendapat ulama itu, ikhtilaful ulama, perbedaan pendapat ulama itu adalah rahmat. Rahmat itu artinya kita bisa memilih pendapat ulama mana yang rasa cocok. Pian lah, nah dalam mazhab Syafi'i itu nah ini yang ngalih bener masuk akal. Cuma kayak ini hukumnya orang betangkir tuh kan, orang betangkir itu kan kada wudu, ada mungkin wudu, mustahil wudu. Maulah perban dipacul, makin lambat. Nah, dalam mazhab Syafi'i bilanya wudu tangan betangkir itu kawa wudu tapi tangan betangkir itu kawa sah itu nah. Apabila sebelum ditangkir diuduakan dahulu. Ini mustahil benar. Orang tak cakalaan misalnya. Kada usah patah ada, lingsak aja nah, lingsak. Ini lingsak. Lingsak tuh kan diperban ya lah. Sebelum diperban lah, wah kayaknya jadi bodoh kali, bodoh dulu kada mungkin. Lama aja pasti diobat tangkir. Nah, bilanya kita memakai mazhab Syafi'i, jangan kali benar pada sah itu. Nah, di pendapat ulama lain ada apa itu. Nah, ini salah satunya. Nah, ulama-ulama kita itu melihat nah itu lagi misalnya contoh yang mustahil juga. Imam Syafi'i itu berpendapat bahwasanya duit zakat itu wajib dibagi ke 8 golongan. Memang ayatnya kayak itu. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin. Ayatnya dasar kayak itu harus dibagi 8 golongan. Cuma masalahnya adalah di zaman sidin orangnya lengkap. Zaman kita wah ini orangnya kada lengkap. Kadang ngalih-ngalih budak. Wah ini kan ada lagi budak tuh. Sekong dah ada. Lalu pulang. Apa ngarannya nih? Gorimin, orang yang bisi hutang. Orang bisi hutang yang dalam asnaf zakat ini adalah orang yang memiliki hutang untuk kepentingan umum. Itu numpang jar sidin kan ada hutang untuk kepentingan umum tapi hutang pribadi itu lain, masuk kategori gorimin, masuk kategori miskin. Jadi gorimin tuh kayak ini nih misalnya membangun langgar, cuma sidin menalangi, duit sidin menalangi, nah itu. Walaupun sidin bisi pajero di rumah, bisi pajero ada, kendaraan Scoopy 2, MX 3 gitu. Tapi bilanya sidin ada menalangi tuh hutang-hutang itu nah. Dari dasar walaupun sidin aset banyak, cuma kan kadang kau langsung membayari, tuh hutang lah bahasanya. Nah orang kayak ini walaupun dilihat kasat mata itu sugih, cuma boleh dapat zakat atas nama apa? Gorimin. Walaupun dalam sisi prioritas kada itu juga bang, prioritas kan miskin lawan pakir kayak itu zakatnya. Mau kayak gorimin kayak sidin nih kira-kira kau aja bang pencarian. Cuma kayak sidin boleh dapat atas nama gorimin. Nah kan kita mencari yang kayak itu ngalih. Siapa yang kayak itu orangnya? Di Gambut misalnya, yang lagi pembangunan pesantren Guru Rasid, sidin benar palingan. Batok ketua-ketua masjid di daerah Gambut ini aja nah. Adalah nanti hutang, ada tidak? Masjid wadah kita kas aman aja kada nanti hutang di wadah kita itu nah masjid. Amun ada tuh hutang juga misalnya pembangunan, kau aja terbayari itu nah kada terlalu berat. Misalnya ada tuh hutang ya setumat saja, batok ada lagi. Kan ngalih lah mencari yang harus sesuai. Ibnu Sabil itu orang dalam perjalanan habisan duit. Siapa ada kita ada nang itu.
pengembara ini mulai orang jauh kan kada kawa kada langsung dapat kita mencari. Nah, maka ulama-ulama sesudah Sidin berpendapat kayak itu bahwasanya boleh aja zakat ini dibagi kada kedelapannya sebagian aja. Nah, kan rahmat itu. Rahmat. Nyaman loh. Lagi